Especially ro mga miyembro it Intel. After all, ina man ro mga miyembro it ginatawag mandatory witnesses. Noche de Ronda. May somebody from the media nga nag-represent. May daywang ka mga barangay officials, mga kasimanwa. Ag sa mas o menos 3 oras, mga kasimanwa, estimated, nakumpiska ro pilang ka mga plastic sachet ginapatihan dried marijuana leaves. Noche de Ronda. Okay? So, gin-inventory, mga kasimanwa, ag siyempre for proper disposition, gin-custody it aton nga mga otoridad. Pagagamiton nga ebidensya kontra sa iga-file, igapasaka nga kaso sa nasambitan karon nga si alias Mikmik, mga kasimanwa. Nano ngani rong kaso again? Kay marijuana man or shabu, pagbayular sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, mga kasimanwa. Alas 6:45. Noche de Ronda. Dalan gid, o, nag-relive kita, no? Pasensya gid na utod. Kasimanwang Lisel Temporasa Tambong, good evening, ha. Aki, ana man niya ang bagay. Good evening, Sir Malbert, part 2. Sige. So, ro aton nga mga kapulisan, particularly ro taga Provincial Drug Enforcement Unit, mga kasimanwa, hay nagapadayon sa pag-monitor, using all the government resources, mga kasimanwa, nga ginapunduhan it gobyerno. Paagi man sa mga buwis nga ginabayaran ta sa gobyerno. Noche de Ronda. Para ngani nga madakpan, okay. Kon mapamatud-an, okay, siyempre, pagakasuhan. Ag kon magkooperar, ngayo it bulig, buligan man. Okay, sa NEWAS. Sige, sige. Okay. Maybe duna man, no? Mga kasimanwa. Noche de Ronda. Okay. Depende sa mga nagagamit kara, naga-engage, mga kasimanwa, kon nano rong desisyon. Masukoe, indi. Masukoe, indi. You know what? Sa aton abi nga layi, mga kasimanwa, hay may rights, may kinamatarong man, no? Nga, sige, pa-ready na lang anay duyon ang sa kuan, pwede man naton unahon na lang it anay, no, mga kasimanwa. Sige, sige. Pasunuron ta na lang kay man unavailable pa si Police Major Jerome Manahan sa New Washington pa sanda. Ipabati anay naton, no? Replay it aton nga interview kaina sa tatay it magmanghod nga sanday Jomer Junel, mga kasimanwa. Kumusta sanda baga kaina, no? Apisar nga una man pwede nyo balikan, tan-awon sa Facebook post naton kaina, mga kasimanwa. Ipabati ta man para sa mga kasimanwa ta nga nagahueat it balita paagi sa radyo, mga kasimanwa. Hayra kaina ro aton nga interview sa nasambitan karon nga tatay. Okay, standby. Okay, mga kasimanwa, iya kita sa panimaeay it mga Tamayo, no? Sa mismo nga panimaeay it dahil kara nga naaksidente nga magmanghod kon nagtaliwan ngatong semana sa compound it family Rodriguez. Kumustahon naton sanda? Aton actually makaistorya makaron, padre de pamilya mismo, no? Mga kasimanwa, si Tatay Edelberto or alias Elberto. Ayun. Elberto alias Muloy. Okay, kilala gid iya sa area, no? Ano nga part it sitio it Cortes Balite raya? Oh, Sitio Pugos. Sitio Pugos. Oh, ilaya ra, ilaya ra Pugos nga ra. Okay. Ilaya. Ilaya, Ilawod. So, daya to nga naistaranan ninyo hay Ilawod. Ilawod. Okay, sige. Bukon Pugos, Ilaya. Yeah, okay, sige, sige. Okay. Kumusta kamo, tay, no? After it incident, ag makaron na iya ngani nakahaya ro magmanghod ngara. Kumusta ro sitwasyon? Medyo masakit pa gihapon among aron nga among batyagon sa among aron nga ruyon natabo. Sa indi kami agos kapati nga ruyon nga Paghalin hay mad-ayad pa ta iya. Pag-uli ko ta hay, yain eot ta, gasakay eot ta sana sa kabaong ngaron. Okay. At the time nga pagkatabo hay wa ta kamo rito. Nakaagto kamo rito sa Rodriguez compound? Oo. Nakaagto kamo rito. Iya ako dikara gatindog. Wa ko pagpatun-a ko akon nga mga aguman ko, nag-agi sanda dikara halin didto sa ibabaw. Hay basi kon high blood ron ako. Hay ron galikaw man sanda. Hay. Pero pag-agi nanda hay, naya nga nagabubalikid sanda riyan, nakita mo? Gamotor man? Gamotor. Hay uli, sumugod ako sa sugod, ang magtan-aw TV. Nagtawag ro akong gumankon nga call. Hay gumuwa ako. Anong balita? Sinakon hay, indi ka mana kon magpahinali. Haman makon? Hay patay mana si Manong Tutong. Sa nano makong dahilan? Hay nakuhanan mana imaw it backhoe. Hay siyempre galitik amon nga, o, ano man, anong klase man nakuhanan it backhoe, hay sa saeakyan sanda garuyon nga obra. Hay gatakod gali sanda transmission. Oo. So, medyo indi kakapati dahil imo ta ana nga pagkasayod, ro andang pinaka-expertise o trabaho gid hay sa saeakyan, bukon sa saeakyan, bukon sa mga backhoe. Ngani nga nakibot kat imo. Oo, ruyon. Okay. Antigo man sanda, no? Oo, anda, siyempre, makiniko ka. Makiniko ka, hay daea mo tanan. Daea mo tanan. Okay, sige. Anyways, hay haron eon gid man do natabo ag, to cut the story short, hay kinaamat-amatan man ninyo it baton dong natabo, no? Sa kwan ngara, sa sitwasyon man ninyo iya, may mga nagbulig man nga mga kasimaryo or mga opisyales it aton nga banwa, kon buot? Oo, wa kami pagpabaya. Iya ngani ra ana nga amon nga mayor nga ginpadaghan nga pasalamat ako. Nga ginpadaghan kami nana it bueak ngara nga para sa amon pag-vice mayor. Mabahoe anda kamon mga pagpalangga, pagsuportar. Medyo amon nga kasakit nga buot nga sa amon nga natabo sa among unga, nga wa man baga gapabaya ro among public official iya, naghagan-hagan. Ag mga nakuan ko man sa among isigkatawo nga iya sa libot, oo. Libot, bilog gid nga barangay namon iya nga ro anda nga pagsuportar iya kamon. Ngani kon wa sanda, paralyzed kami. Oo. Nga imo ngani nga hambae ko tag-ana it backhoe nga paralyzed eon kita to, Paul. Hay mas manami pa ta imo makon to nga pag-paralyze, may makita ka pa nga makiniko. Kami hay diretso kat among pag-paralyze kara. Oh. Hay daywat ang unga ang kuan. Kung sa mga lima hay, wa gid akon itim. Baliot akon nga kuan. Sanda abi ro nagabulig kakon kon oras may trabaho ko. Sige, oo. Anyway, say, speaking of daywang ka mga unga, mangutana kita, tay, no? Daya kara nga baeay nga kung sa siin sanda makaw nakahaya, iya man sanda ra nagaistar? Oo. Imo ngani ang haeambaeon sang asawa nga duyon nga nagpabaho kita't baeay. Ay, ay. May insakto ato nga, ay, wa mat puos. Ay, nagbuhin. Ugaling, ang tuloy nagpanalay. Pila ngani sanda magmanghod ra? Tatlo. Tatlo. Okay. Kompleto sanda at that time nga natabo? Sa bilog ngaron. Idto ron sa Hino-Hino gatrabaho. Okay. Idto ron gatrabaho. Sus Maria Josep. Oo. So, mayad man da in fairness nga sa imo nga gin-mention nga apisar matuod ka lisod hay ro nagpahagan-hagan hay ro simpatiya, bulig it tawo. Confirmation pa gid naton, tay, kay man kita man mismo second hand information lang nga sigon hay ro inyo ngara nga mga unga, may they all rest in peace, no? Manami ra na kara nga record sa mga tawo. Iya abi sa kwan, paistorya abi kon mauno sanda riya ra ka, hamani it palangga sanda it mga pumueoy iya. Hay, sayod ka gid nimo kon may iya baga, hay siyempre sa gaagi sanda sa daean, oo, may makit-an sanda, ginapasakay nanda. Gamotor? Motor sanda, single, tigsambilugan sanda. Tigsambilog sanda, oo. Ruyon ngani nga ang ginahambal nga kada saka ko tawo gatangis. Wa kuno ti busina. Wa ti busina kanda kon makuan ag maghiyom-hiyom. Oo. Ay, ruyon ngani, nagsakit among buot. Ay, sa cellphone niya ron, nagkuan nga, haman manang, mabuot manang mga unga ron ay. May mana wa masayri ron nga bukon. Bastos. Unsa atong bastos? Ay, ruyon ngani makon ro, naghambal ngaron, pin-ino na kunta't magawid. Nag-agto kunta, nag-interview kunta iya kamon sa barangay. Ag magpangutana nga amo ron nagdiperensya ron ang unga, sama ron na pa't duyong istorya. Ay, oh, sige na lang, irinan ta hay may mga tawo gid man kumbaga, mga Ay, galing ging ako nga, kuan, practical ang imaw gid lang man makon ro tawo, gakontra ron sa mayad. Bukon, duyon karon ro istorya. Agang-agang man ro magain magkontra sa magain. Ay gusto ko mayad man ngato hay, magmayad man imaw sa tupngan naman pa gid ro mayad. Oo, oo. Oo. Anyways, wa naman kara kamo't ginahugat nga pamilya pa sa magayo. Fix na ro schedule ngara, tay? Sa kuan niya ra, Huwebes gaabot ra akon nga magueang. Didto sa Cavite gahalin, akon ag among kamanghuran. Duyon lang among ginapaabot ag nagpa-schedule ngani kami kahapon. Oo. Bali sa simbahan eot aron schedule? Sa simbahan eot kami schedule, ana simbahan eot ang schedule. Okay, sige pa, i-grab natin. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Alas 6:55. Ay, emosyonal eon to nga parte, mga kasimanwa, aton nga interview. Pero sige eang, sige eang, ha, dahil ngani nga nagaplastar kita sa pagsueod man it evening draw it PCSO Small Town Lottery Aklan, mga kasimanwa. Standby gid kita. Halin pa kaina it agahon tro adlaw, hapon, very poor or gakaduea-duea ro connection it internet. Tama ba ro akon hambal? Pati ako gakaduea man siguro. Kon di galing naton mahabol hay, I would suggest nga balikan galing ninyo, usuyon ninyo ro post. Dugangan pa nga nabat pahuway nga pinanghatsing man aton. Pila gid abi gawas ta. Madaeat eang pirmi si Bayag ay okay eang. Ro reaksyon ni Tatay, mga kasimanwa, hay nag-create pa gid further it kuan, no? It nayang positive reaction sa mga nakapamantaw. Ay, iba gid kuno ro nagapatawad. Ay, depende, no, mga kasimanwa. Depende sa grasya it Dios. Okay, may pagka-religious aspect man kita kara, mga kasimanwa. Tuod man. May mga bagay man abi matuod nga nagapugong kon ham-an indi kita magpatawad. Noche de Ronda. Anyway, sa alas 6:57 atang karon nga oras, kon makatimbre na ta katon, ag available na si Police Major na Jerome Manahan, taw-an naton it hugada, mga kasimanwa. Standby sa inyo nga mga pa-shoutout, ha, baw nasapawan eon naton. Sorry gid, nautod abi kaina. Nautod aton nga Facebook Live. Kasimanwang, ano ra, Rhea Dalida Istores. Oo, iki nagapamantaw man sanda sa Bahrain. Kasimanwang Michael Villanueva Solina, matawhay nga gabii. Sige, standby mga kasimanwa sa evening draw it PCSO Small Town Lottery Aklan. Good luck sa mga nagtagaya. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. We thank you for your continued support to patronizing Chika's Obra Max. Please be reminded that we give you two chances to win at 2 p.m. and 7 p.m. There's no for 7 p.m. here also for the province of Aklan. For those who have just tuned into our Facebook Live, I'd like to inform you that we have just conducted a series of activities for the draw proceedings, and now we're ready for the actual draw. May we ask our AAC representative to lead the official closing message na. Then we'll signal kita sa atong AAC representative. Time ready for first winning number. Numero 8. Time ready for second winning. Our official winning numbers for our second draw of September 10, 2025 are numbers 8 and number 2 in exact order. Numero 8 ag numero 2 sa eksaktong pagpasunod. Congratulations to the winners. Makaabot ta sa among application at official draw para sa September 10, 20. En punto alas 7 aton karon nga oras. There you go, ro evening draw result it PCSO Small Town Lottery Aklan makara nga gabii it Miyerkules, September 10, 2025. Para sa benepisyo it wa makahingabot, wa makasubaybay, wa makasaksi sa nasambitan karon nga pag-live draw, don't worry, be happy. We will do the recap. Again, mga kasimanwa, evening draw result, hayra ro mga numero. 8 ag 2. 8 and 2. 8 ag 2 sa tama nga pagpasunod. 8 and 2 in exact order. Hatod katon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Sa mga nagtaya, sa mga nagpusta, sa mga naghingabot gid para sa evening draw, unfortunately and sadly, napierde, wa magdaog, literal nga nagsungkod. Better luck next time. For may nagdaog, congratulations, kasimanwa. Yehey! Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated, STL 7 PM Draw. Noche de Ronda. Kasimanwa, nahadlok ka man baga matapnan uman it sueaeop dahil sa abo na kara nga komplikasyon nga daea kaparehos it tikos? Relax, mag-D3 Bio, panubuon ro viral ag bacterial load sa aton eawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. 2 minutos makaligad sa oras it alas 7. Medyo aeang-aeang pa si Sir Manahan. Idiretso ta. No, may nag-request na, mga kasimanwa, by special request, nagapamantaw man abi sa ibang nasyon. Padayunon ta rong nautod naton nga interview kaina, mga kasimanwa. Standby. Noche de Ronda. Oportunidad nga mapaabot naton paagi sa raya nga video kung san-o gid ro schedule ag ro oras. Sige, Tay. Gakuan man ngani kami sa amon mga paryente nga kun mahimo ay kun naila kamo maghatod sa ulihing kuanan kang unga hay sa 16 ra it alas 2 kami ka ro schedule nga paghubong namon. Oo. Okay, September 16, hapon do misa, iya sa Romano. Romano, San Rafael. San Rafael, o, sa simbahang Katoliko. Anyways, maliban sa mga taga-iya ta ana nga nagbulig sa mga politicians, kumusta rong Rodriguez family when it comes sa support? Mayad man, may ano man, mayad man anang pagkuan. Oo. Wa man kami inugsaway man. May ano nga mga, may we know ro mga particular nanda nga mga bulig kainyo, ro mga ginsabat abi nanda? Ginsabat man nanda ro ang mga sakayan, gintaw-an naman sang creating financial man ro ang mga. Ay, pabaylan namon anang motor nga ro. Motor. Mo man kami ron it makuan nga ambag. 11 months lang ko, 2 years. Okay. Namon si sir nga, kung sir ay, handumanan namon sa among ungay. Impasan. Impasan. Okay. Wa man, okay man sanda. Wa man kami kuan ay masiling ano nga, wa man kami gahangad it mabahoe nga kwarta nga. Oo. Kung sa bagay, pwede ta namon man mapabahoe ron ay nadisgrasya. Ay, wa kami nahila baga pagmas-utan nga ginbaligya namon ra amo nga. Akon, nano gat anang ikabulig, batunon namon. Okay. Tay Day, lastly na lang siguro nga pangutana man, depende kimo kon ano ro imo nga sabat kay man, indi man malipod manegar nga nag-viral sa social media ro naging desisyon ninyo when it comes sa driver ngato it backhoe. Depende kimo kon sabton pa nimo or indi, no? Ro pagpatawad ninyo kana, nag-ani gid it positibo nga reaksyon sa mga tawo. At that time, hay, nano ro ginkasugtanan it pamilya, by the way, nga haman it nagdesisyon kamo nga abi hay indi na pag-ipursige rong pagreklamo kana? Ginkuan man ta namon mag-asawa. Wa ako magdesisyon karon, sir, ako ang isa ka, kon wa namon pagkasugtani. Oo, oo. Siyempre, baga suon ron kon ako gat ang isa ka nagdesisyon. Hay kasugot kami, ay ro tawo ngaron, ana mang-helper man kang mga unga. Ngani nga, gahilinambal pa ta kabuhi ro akon karon nga unga nga mayad nga tawo ron. Ay sundon ko man anang istorya ko ang mga unga nga kon mayad ka, hay ro Ginoo ngani gapatawad sa magain. Hay ruyon bukon ta aksidente ta ron matuod, aksidente ta. Galing sa imo pininuhon, kon manabaw ka it piniino, ikaw ta nagpatay, ikaw abi nagbuyot ko kuan ay. Mao ning hambal nga, ikaw, pwede ta ikaw ipapriso, ay, basin wa ka't imo tsaga, ay ikaw nagbuyot ko equipment niya ron ay. Oo, oo. Ikaw nagkagato kuan ay. Galing, ginkuanan ko, kon hingabuton ikaw, may pamilya ka. Oo. Halimbawa ka kang unga ngarong namatay nga may pamilya ay. Patay ka got imo mang, kon halimbawa, ginpapriso ta ikaw, sin-o gapangita ko anang unga? Oo. Asawa. Oo. Ano? Okay. Ginpanumdom ko agi karon ro magain ag bukon. Duyon ra among ginkuan ko mag-asawa nako. Oo. Masin ano pa nimo hingabot ko tawo gihapon. Di man magbalik ra abi ra ako niya ron. Oo, sabagay, oo. Hay nano, by the way, nakabisita imaw riya? Wa pa. Wa. Wa pa. Nagpadala na ana nga tong, di na-sideline sanda. Oo. Nagpadala kwarta, nagpabalik ko kana, ikaw, imakon ko man imo. Balikan, bukon ta makon don it sunggod, ay, tuhok, ning, kuan ta makon, sa tagipusoon ta namon nga ginpabalik namon kana, kundi anang gugustoso. Oo. Nilawat. Ay, kamusta anang reaksyon, ma'am? Gahapos mo sa asawa ay, gagod ay, tindog ko akon. Oo. Ay, wa ko nila pagudan, bukon kami tari ay. Yun ako niya. Sige lang. Parehas kami among sitwasyon. Ro kuan kada gabii di ka, nakapilang adlaw? Naka 1 week na, no? Wa pa. Wa pa, wa pa. Huwebes pa. Oh, gali, mga 1 week sa Huwebes. Ayan, oo, sige. Tay, indi namon pagpabuhayon man. Salamat gid nga abo sa oras gintaw mo kamon sa Energy FM. Thank you so much. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Alas 7:07 aton nga oras, Maryosep, mga kasimanwa. Batian nyo to, no? Wa man kita naila ha, ginapasayod ta eang man ro natabo. Okay. Bihira kat imo ngara nga literal nga gudhan kat imo it tawo. Noche de Ronda. Ha? Mga kasimanwa. Ag bihira man sa tawo nga literal nga maghuhod just to ask for forgiveness. Mga kasimanwa. Grabe ro istorya. Kon hungdon mo ta matuod, pwedeng-pwede kita. Pero sige lang, tapos na, ha? Okay? Ag ro driver it backhoe, pangabay, no? Buligan man naton nga makabangon. Ha? Sin-o gid lang kita ngara sa babaw it kalibutan kundi kita magbuligan. Okay. Indi man pag-i-bully, nugay o't balik-balik istorya kapin pa sa mga, I don't know man sa nagainom man yata to ro driver ngato, no? Nalipatan nakon. Si Jimson Repi, mga kasimanwa. O, sige lang. May puturo pa ta nga nagahueat man ag hopefully sa kon pangayuon it kahigayunan, makabulig man imaw sa mga nagakinahanglan. Same as sa anda nga mga pamilya, sa anda nga mga unga. Alinon ta gid lang ron. Okay. So, sa petsa 16, no, ro schedule it hubong, mga kasimanwa. Wa man gatalikod, nagtuad it bulig, no, ro pamilya Rodriguez, mga kasimanwa. So, ro kuan na lang is, nayang, sa mga nagaagto rinha, no, sa mga nagapugaw-pugaw, kabay man, no, nga buligan ninyo nga bisan papaano maghagan-hagan rong kasubo it pamilya. Wa kunta ba't mag-agto man, "Sino nga ni Kampero Sorpresa?" Sa iba naton, bukon man it tanan, ha, paunahan ta eagi. Maagto sa mga namatyan, nahihilong. No, di baga? Wa kamo't baraha iya, Manang! Pagamapit at pangkapanlalaki na Bill. Bill is Burwang. Kasimanwang Rhea Dalida Istores, mayad nga gabii. From Bahrain. Oy, sa mga Dalida family na sa Caleso, Cortes, Balete, kon siin mga parte it Balete, mayad nga gabii. Pasaka-saka abi, partner, sir, kasimanwang Bliss Ulid, good evening. Basi kon magsunggod iba, naduea abi aton nga live kaina, no? Kasimanwang Bliss Ulid, good evening. Sige. Kasimanwang Lisel Temporasa Tambong, good evening again. Saeamat, saeamat gid nga. Oy, alas 7:10 aton karon nga oras. Standby, mga kasimanwa, manumbalik kita pagkatapos gid lamang bilang ka mga reminders. Pangabay! Hueat-hueat nga muruna. Noche de Ronda. D3 Bio. Ako si Rico, isa ka radyo announcer. Kon kaisa, nagakadulaan ako sang resistensya. Nagaluya ang akon pamatyag. Isa nga nakabulig sa akon, amo ang D3 Bio with the VCO. Nadula ang ginabatyag sa lawas ko. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. DTX 500. DTX 500 has charantin, a bioactive compound that increases glycogen synthesis vicine that regulates blood sugar levels, and polypeptide P, which is a plant-based insulin. DTX 500, your best friend against diabetes. Available in all drugstores. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintistingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Sa mga butik. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MXtraordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MXtraordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Si Ma'am Jenny, ng Occidental Mindoro. Si Ate Jamie po ito ng Mamburao, Occidental Mindoro. 48 po. 48. Kayo po'y umiinom na ng ating rice coffee, Ma'am Jenny? Yes po. Nakailang kahon na po kami. Napakaganda po. Kasi unang-una ay nawala yung pangingirot nito sa tagiliran ko. Opo, tapos? Yung parang UTI. Tapos yung parang acid reflux ko na umaano dito sa sikmura, nawala na din po yun. Kumain, masarap matulog. Nag-okay po yung pakiramdam ko. Wow. Tapos ano po, pati yung asawa ko, pinapainom ko na rin siya ng rice coffee. Ito nga po, kauubos na isang kahon. Biyaya po ng Panginoon ay talaga namang sabi ko, itinuro siguro ng Diyos ito para matugunan yung ano, mga nararamdaman ng mga tao. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga botika. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara nga chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. D3 Bio. Ako si Rosita, gapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa paglig-on sang kaugatan. Nagtumar ako. Sa isa ka bulan, nabatyagan ko ang epekto nga nagpagsik lawas. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo, proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Sa nautod kaina nga mga messages, shout out kay Miss Mighty Sunrise. Kasimanwang Franz Dionisio Famoso. Kasimanwang Rindel Enriquez Policarpio Kibol. Kasimanwa, nahadlok ka man baga matapnan uman it sueagob dahil abo ra nga dala nga komplikasyon. Especially dahil kanang ginakahadlukan gid kuno ngara nga tikos. Relax! Mag-D3 Bio. Panubuon ro viral ag bacterial load sa aton eawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Oy, si kasimanwang Marilou Ritomi Diaz gali, good evening. Sambilog sa mga messages kaina nga na-retrieve naton, no? Kay, again, Bro MJ Marlos Walog Silva. Mayad man nga gabii. Alas 7:17. Noche de Ronda. Okay, sa pinali nga porsyon, mga kasimanwa, it aton nga pag-ililiba, no? Okay. Bilib gid kita. Nagasaludo ako personally sa pamilya Tamayo, no? Una sa may sitio, okay. O, indi ko na lang pag-i-disclose gid rong kwan, rong pa gid rong address, mga kasimanwa, ay una naman, no, naka-post naman sa aton nga Facebook page, no. Medyo groggy eon kita abi man, ha. Sorry gid, medyo groggy kita, mga kasimanwa, sa panyempo pa gid nga Noche de Ronda. Okay. Hay nano, siin eon to rong nadakpan nga, I should say, rong nakapaeagyo ngato nga subject sa buy-bust operation. May mga kasimanwa kita nga somehow gina-question rong abilidad it aton nga taga-Provincial Drug Enforcement Unit, no, mga kasimanwa. Sa minatuod, medyo nalabuan sa istorya nga may natabo kuno nga transaksyon, tapos nakapaeagyo pa rong subject. Noche de Ronda. Okay. Sa part it subject, sa ana man nga nanay, kay man as per information, daywa lang man gali sanda una ro nagatener sa anda nga panimaeay, no? Mga kasimanwa. Maybe, or maybe not, nga dapat sanda magpasaeamat if ever nga sa kahigayunan nga nakapaeagyo. Okay, kay man aton kara nga sistema, no? Mga kasimanwa, sa mga police operations, let me use again the words maybe and maybe not. Sa naga-transact baga, no? Mga kasimanwa. Kon halimbawa, nayang, tawag kara ho. May halimbawa, may baril abi ro poseur buyer nga ginatawag. Ag mayad ta imo matago. Ha? Mga kasimanwa. Paano kon halimbawa naisipan na nga gabuton anang baril? Maybe indi ano pag-ibutang sa hawak, no? Maybe sa likod. Halimbawa lang, ag pag-attempt nga pagpaeagyo, mga kasimanwa, binaril pa, alin kaya? Noche de Ronda. That's the question. Okay. Halimbawa man lang. Or, pagkasayod ko ana nga mga kaibahan it poseur buyer, mga kasimanwa, anang mga kaibahan nga naka-standby sa likod. Kon halimbawa, ginpauganan man it baril, mga kasimanwa, paalin kaya? Noche de Ronda. No. At least, at least, mga kasimanwa, wa madumdumi, no? Sa iba nga mga lugar. Matter of fact, sa iba ngani nga balita, mga kasimanwa, hay ro mga pulis pa ngani sa illegal drug operations rong nababaril, patay, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Okay. Pero illegal drugs. Maybe, maybe not. Noche de Ronda. Parte it sistema naton, mga kasimanwa, especially sa pangginobyerno, sa mga nakabati it istorya nga mana hay negosyo man, just like sa ibang nasyon. Ro droga, mga kasimanwa. Ngani nga again, maybe, maybe not. Ginakonsinti it gobyerno, bahala kamo na. Or ginatapna man. Hay aton niya sa Pilipinas, there is and there was the existing anti-drug program or campaign, mga kasimanwa. Okay? May programa gid. Galing kaparehas man it iba nga padumdom, disiplina, mga kasimanwa. Oh. Ikaw, kung gusto mo nga magsukoe. Noche de Ronda. Ikaw, kung gusto mo nga magpabulig. Actually, daywa ro ana kara nga klase it kabuhi nga gusto salbaron. Sa ana it user, mga kasimanwa. Sa mga nagagamit, ag sa mga posible man nga andang mga pamilya. No? Kun ginaseryoso naton, galing hambae ngani naton man, well, sa iba naton nga mga igmanghod, who cares? Gani nga may mga nagahibayag ta. Noche de Ronda. Oh. Nakakabulig man dun sa pagbinag-binag it aton nga mga kapulisan. Challenge. Oh, halimbawa, sa aton nga mga kapulisan nga bukon tat mga Aklanon, ganyan pala sila dito sa lalawigan ng Aklan. Di baga, mga kasimanwa? Noche de Ronda. Anyways, hin-aga, kon mahingabot, i-file mat-a sa gihapon it aton nga taga-Provincial Drug Enforcement Unit rong kaso. Partikular sa seksyon nga paghupot, mga kasimanwa, no, it illegal drugs. Ay sa iba, may marijuana man lang man, no, sangkiri man lang nga bagay. Gusto mat ako tawo nga mabuo ro stress sa pangabuhi, pabay-i ro lang ninyo. Noche de Ronda. No? It may also follow nga kung halimbawa, duyon do panan-awan it iba naton nga mga igmanghod, ayaw lang kita mandayon it react kung halimbawa, maubusan it naya nga pangtustos sa bisyo ro tawo, manakaw, mang-hold up, sige lang, ay anda mat-a nga personal man nga stress reliever man lang. Indi eon kita mag-react. Pabay-i lang ninyo sanda! Alas 7:24, ginakasubo ko gid, mga kasimanwa, dikara na lang gid anay sa aton nga pag-ililiba sa Miyerkules nga edisyon it Palatuntunan. Salamat sa tanan nga mga nag-like ag nag-share, part 1 and part 2 video. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Thank you so much. May we all have a blessed Wednesday evening ahead of us. Indi kita magkalipat magpasalamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton, nga pagabatunon halin sa mahal nga Dios. Kaibahan eon karon, siyempre, ro bag-ong kabuhi. Healthy nga pagpangabuhi, salamat sa mahal nga Dios, financial stability, et cetera and et cetera. Kabay raya nga mga blessings magapitik man sa aton nga mga piniin, tagipusoon, magapanumdom katon. Walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Kabay ngani dayon nga maging blessing man kita sa iba. Aton nga partner technical, kasimanwang Marlo Saraspe, sa overall supervision it amon nga CEO ukon Chief Executive Officer, kasimanwang Apple Saraspe III, para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko. Ako si kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo. Kasimanwa ko, palangga ko, same, same, pero iba, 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 iba. Noche de Ronda. Ay, pangga!